Ven acá, eso que tú haces, que cuando es algo cómico, tú aprietas un botón para la risa. Ahí abajo donde dice mejorar, que tiene como una varita así. Mira. Mejorar, la varita, ajá. Tú le das y te salen diferentes cosas. Rubio, aplauso, risa. Voy para ti. Entonces pongo mejorar, suavizar, afinar, ojos, No, ¿Cómo mejorar, te hacemos? va a salir mejorar, efectos. ¿Dónde pongo? Tienes que poner efectos de sonido. Efecto de sonido, ajá. Y ahí te sale. Efecto. Aquí lo que no veo es que diga sonido. Mire, le hace falta alquilar un carro a alguien, dice. Ahí dice popular, nuevo, ¿dónde pongo ahí? No, salen los efectos. Cuando tú le das mejorar, que es la varita así. Sí. ¿Cómo yo viro para atrás? ¿Qué? Arriba de la pantalla tuya. Arriba de ti. Ya. No, tú eres monstruo. Busca mejorar. Busco. Dale mejorar. Te va a salir una cajita que dice mejorar, efectos, música, efectos de Ajá, es mejor.